Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine ittekav, vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Ve enkihul âyâmâ minkum vessâlihîne min ibâdikum ve imâikum in yekûnû fuqarâ'a yuğnihimullahu min fadlih, vellâhu vâsi'un alîm. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem musulmanlar! Bugünki hutbemizde Dinimizniñ bir vecibesi olğan nikah haqqında söz yürsetecekmiz inşallah. Ürmetli musulmanlar! Yüce dinimiz ruhbanlıqnı, yani evlilikten uzaqlaşıp, adamnıñ öz başına köre yaşamasını yasaqlay. İçtimaiy, yani sotsialnıy ayatnıñ bir parçası olğan insan mutlaqa bu dünya yolculığı içün özüne bir ömür arqadaşnı saylamalıdır. O vaqıt ayat daa qolay ve bahtlı keçer, bereketli keçer. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim içün eñ yahşı bir misaldir. O evlilikten yüz çevirip, Men evlenmeycem, bütün vaqtımnı ibadetke ayıracam degen kimselerge, Evlenmeyip, Allahqa daa yaqın olacağıñıznımı tüşünesiñiz? Albuki, arañızda Allahtan eñ çoq qorqqan menim, men ise evlendim, dep olarğa evlenmege tevsiye etken. Böyleliknen, evlenmemek Allahqa yaqınlaştırmayacağını olarğa bildirdi. Başqa bir hadiste de sevimli Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyura, Evlenmek menim sünnetimdir. Kim menim sünnetimden yüz çevirse, yani menim sünnetimi yapmasa, menden ve menim ümmetimden degildir. Evleniñiz, çünki men qıyamette ümmetimniñ çoqluğınen ğururlanacam, dep buyura. Muhterem musulmanlar! Dinimiz nikâh olmadan erkeknen qadın arasındaki qol tutuşuvlarnı, külüşmelerni ve umumen flört degenimiz areketlerni yasaqlay. Çünki Yüce Mevlâmız Quran-ı Kerimde zinanen beraber zinağa alıp barğan yollarnı da yasaq ete ve böyle buyura, İsra suresiniñ 32-nci ayetinde, Zinağa yaqlaşmañız, çünki o çirkin ve yaramay bir yoldır. Bu şekilde Yüce Mevlâmız bizni zinağa alıp baracaq yollarnı da qapattı ve bu işke yaqınlaşmağa bile yasaq etti. Bir hadis-i şerifte sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem közlerniñ de zina yapqanını bildirip, şu şekilde buyura, Közler de zina yapar. Olarnıñ, yani közlerniñ zinası aramğa baqıştır. Demek ki, er bir musulman öz közüni, elini ve başqa azalarını zinadan qorçalaması farzdır. Böyle yapqanı vaqıt cennetni qazanır. Çünki kene de sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Eki ayaq arasınen eki çene arasındakine, eki ayaq arasınen ve eki çene arasındakine mıqayt olıp. Saip çıqqan kimselerge cennetni müjdeley. Hutbemniñ başında oquğan ayetimniñ manası şudır, sayğılı cemaat, Arañızda evli olmağanlarnı ahlâqlı hızmetçi qadın ve aqaylardan olğanlarnı evlendiriñiz. Eger olar fuqare iseler, Allah Öz lütfünen olarnı baylaştırır. Allah lütfü keniş ve er şeyni bilgendir. Nur suresi, 32-nci ayet kerimesidir. Demek ki, yaşlarımız evlenmesi kerektir. Büyükler de olarğa yardımcı olmalıdır. Unutmamalıdır ki, rızıq Allahtandır. Şübesiz, evlilik de insannı aramdan, zinadan qorçalar, ayatnı bereketlendirir, halqımıznıñ çoqlaşmasına, tertemiz Vatanğa, milletine, dinine hizmet etecek nesillerniñ meydanğa kelmesine sebep olur. O bir dünyada da Peyğamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizim çoqluğımıznen maqtanacaqtır. Öyleyse, Alla Taalâ bizlerni haramdan qorçalasın, aralarımızdan salih, abid ve taqvalı kimselerni bar etip, bizlerni de olarğa dost yapsın. Elâ inne ahsenel kelâm ve ebleğen nizâm, kelâmullâhil melikil azîzil allâm, kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm, Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفي فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على اللهم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون Cumañız hayırlı mübarek olsun!